Era Radio Dengigele. جناب چنا رادیو دنگگل روزباش کدرن هجار و 14 سبات 2024 چهارشنبه لبروکسل ساعت 14 آمدگی ساعت 16 منوچه ویدئوی پیشکش بکندم دم آزادی را برپایه. کنرکه و که جای دکیش با بشتاری چالک حفظ ثبات لکنه بانکرن کردستانی لاوروپا و دوستی وان دسال وگرا 25 منیا کمپلیر نامنیتوی یا پاز ثبات ده روژا شمی حفظ ثباتش با آزادی ربر عبدالله جلان دهرکن باجار آلمانیا کنه بانک سازی و رخصین کرد با بشتاری وی روژه ددومن کنسر وبرا کنکه به داخویانی که نویسکی کمپلیر نامنیتوی شرمزار کر و بانک هر کسی کرکو بشتاری چالکیا حفظ ثبات یا لکنه ببن کنکه گوت برزو جلان دوزا آزادی گلی خود که اوتی کوشینا رزگاری ولایت خود ده اتفاق دارین دولت ترک دیا دولت یکتی اروپا یونانستان روسیه اسرائیل مصر و کنیا جبو برجواندین خو همو نورمن مروی اخلاقی بن پیکرن و بدک و دولابان برزو جلان ردسی دولت ترکیه کرن هرچند کمپلوگر نگیشت بن ارمانجا خوجی دفجیری شو دک و دولابین خوجی برندانه نهاج دولت ترک به همو آوایی دجمناتی گلی کردستان دکه و ایریشین خود دومینه کنکه گود به پیشنگی دوست و حوالین برزو جران 17 سبات 2024 روژا شمیه لباجار کلنی آلمانیا مشو میتینگه که مزن تیره درخستن به وی وسیله ام بانک لهمو کردستانیان و دوستین کردان دکن کو بشتار ببن و وکه 15 سبات 1999 دنگ آزادی بلند بکن و کمپلوگران شرمزار بکن که جده که اجی به همان ارمانجی داخویانی دا گوت ام لهمبر تجید اشکنجه و بیدادی آکو اف 25 سالنده دومه 17 سبات لکرنی سفربر ببن ترکیه کردستان روشلاتا ناوین دو قناخه که کریتیک را در باست بن لالیه که قطنیام و هولدانا داگر کریه دولتا ترک لالیه دنجی تجیدا گران آل سر ریبراپو ایریشا داگر کریه یال همبرگلی کردستان زیده تردبه که جایده که گوت مشه 17 سبات مشه که دیروکیه دوی مشه ده ام ببین یک دنگ و ده کشنا خویال همبر سیستما اشکنجه آلی امرای بلندتر بکن رژیم امرالی هلوشینن کمپلویت تک ببین تکوشینا آزادی از جنه به کمپلوره تک ناچه دم آزادی فیزیکی ریبر آپویه تی بکوشن آزادی گلان و آزادی فیزیکی ریبر آپوره مسوگره تفدمی جگود پروژه ریبر آپویان نتویا دموکراتیک ایدی بوی جهانی ببونه 25 من سالوگر کمپلویا نتویی تفگر جواکا دموکراتیک تفدم و کنگرستار داخویانی نویسکی و شاندن تفدمی ده سالوگر 25 یا کمپلویده پاز ثبات شرمزار کرو برخودان علی امرال سلاف کرباک شانسر باندورا فکر و رامان ریبر اجلان و آل کردستان و تواهی جهانی بلاویه گوت ریبر عبدالله جلان ایدی بچار سرکرنا همو پرسکریکن هرمی بو مجارا سیاسی سرکل هرمی ایدی خویا بو کو پروژه نتویا دموکراتیک به پیش اختیار ریبر اپو بو پروژه که جهانی و لقادین شاندی سیاسی و جواکی بو خودی باندور تفدمی بانک همو ساز هزین سیاسی اجتماعی کردستانی عربی سوریانی خرست رخصن انجواکا دموکراتیک و همو پیکات انجواکی ین هریما باکر اورشلات سوریه کر کو جبو پاراستنا نرخین ریبر اپو آساتی کوشینی بلند بکن کنگرستار جگوت امیتی کوشیناج با آزادی ریبر اپو خورتر بکن کنگرستار به همان آوایی داخویان اکی نویسکی و شانت دست نشان کر کو تجیدار لی امرال تجید کرنا اراده گلی کرد و تکوشنا آزادی و یا همو گلیم بندسته گوت وکه کنگرستار و ریحوالین ریبر اپو امیت کشنا جنا آزاد و گلین آزاد مزنتر بکن و بشیارا جنجیان آزادی تی بکشن به ریگزین شر گلی شورشکری لبرخوا بدن کمپلویا نام نتوی تیک ببن آزادی فیزیکی ریبر اپو پیک بینن آزادی گلی کرد مسوگر بکن و ببن تامینات پارادایگمای نتوی دموکراتیک
Parlamentera Koma Çepa İspanya'ya Laura Castel got çareseriya doza Kurd ba azadiya Öcalan pekane. Parlamentera Koma Çep di salvegera komploya namnetewî de têkildarî tecîdar ser rêbera po axivî. Laura Castel got grava İmraliyê wekî pêkanîneke dûrî mirovahiyê ye. û got difikirin ku bi tecîdkirina Öcalan re gelê Kurd bêdeng bikin ji ber wê bi temamî Öcalan îzole dikin lê divê bêzanîn kesê ku li ser navê Kurdan bikare ji müzakereyan re rêbertiyê bike Öcalan bixweye. Laura bêdengiya Spîtî ya li dijî tecîdê jî bi tundî rexne kir û bank li Spîtê kir ku demil dest rapora xwe ya derbarê İmraliyê de eşkere bike. Parlamentera Koma Çepiya İspanyayê Laura Castel li ser çareseriya doza Kurd jî ev nirxandin kir. Öcalan rêberê gelê Kurd e yekane çareserî avakirina masaya müzakereyan e lê li goriyên min rayedarên Tirk ji Öcalan ditirsin û tercih dikin ku wî bêdeng bikin. Laura Castel qeyranên heyiyên li rojhilata navîn bi bîr xistin dest nîşan kir ku ev li pêşiya rojevkirina azadiya Öcalan dibin asteng. Parlamentera Koma Çepiya İspanyayê Laura li dijî vê got ne başî her diçe belavtir dibe. Gelek serokê welatên din ji vê yekê sûdê digirin lê divê bêzanîn ku em xwedî wê hêzine ku rêyên aştiyane bi şoreşê pêk bînin. Koordinasyona Komarên Ciwan got her ciwanekî Kurdiyê dixwaze xwe azad bike beriya her tiştî divê tebrî têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî rêbera po bibe. Koordinasyonê di şexsê şehîdên hûn nikarin rojnametarî bikin de hemû şehîdên têkoşîna azadiyê bi bîranîn û ragihand ku êrişa kompleya pazê Sibatê êrişa herî trajîk û hovaneya dîrokê ye. Sîstema îmraliyê nîşaneya zex taqirkirinê ya li ser Kurdan e. Koordinasyona Komarên Ciwan got eger jiyaneke azad hebe wê bi rêber apora hebe yan jî wê nebe. Di dawiya daxuyanî de bank li ciwanan kir ku pazê Sibatê roja reş bi hêrsa tolhedana 25 salan li dijmin bikin roja reş. Pira ciwan ji çalakiyên azadiyê yên mezin ên li Bakur û ê li kolnê re jî pêşengê bikin. Li Stenbolê 25 Sibatê de mîtînga azadiyê wê li derxistin rêxistina Dem Partiya Stenbolê ji bo piştgiriya meşa mezin a azadiyê ku wê 25 Sibatê li Stenbolê mîtînga azadiyê li dar bixe. Mîtînga 25 Sibatê li qada Esenyurtê were li darxistin saet li 4 dest pê bike. Yek ji hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tuncer Bakırhan yan jî Turay Hatîmoğulları wê tev li mîtînga ku rêxistinê saziyên sivîlên civakî piştgiriyê didin bibin. Ji birî 75 kesên ku di meşa mezin a azadiyê de cihê xwe digirin wê namzetên hevşaredariya bajarê mezin a Stenbolê yên Dem Partiyê Meral Danış Beştaş û Murat Şepnî û namzetên hevşaredariyê yên navçeyan jî beşdarî mîtîngê bibin. Bijîşkê nexweşxaneyê sepanên derheqûqî li girtiyên jinfers dike. Li girtîgeha jinan ya Sincan bên pêkirên mafan, tedawî û tendurustiya girtiyan berdewam dike. Girtiya bi navê Sevinç Sönmez ji bo tedawiyê birin nexweşxaneya Kampusa Sincanê li nexweşxaneyê xwest ku keremçeya wê were vekirin lê leşkeran got ku heke bijîşk destûrê bide dikarin keremçe vekin. Sevinç Sönmez dîsa jî xwest keremçe were derxistin lê bijîşk jere got divê tu bibêjî ji kerema xwe hûn dikarin kelemçeya me vekin an na. Divê tu bibêjî ketim bextê te ku tu kelemçeyê vekî. Sevinç Sönmez bertak nîşanî vê yekê da û got ev gotinê te sepaneke der mirovî ne û êrişek li dijî mafê tedawiyê ye ez gotinê te rexne dikim. Bijîşk Sevinç Sönmez tedawî nekir û ew paş ve şande girtîgehê. Girtiya bi navê Rehan Kavak Özbek jî beriya salekê ji triyoda jehrî emeliyat bû divê her 6 mehan carekê biçe kontrolê dema Rehan Özbek di yekê Sibatê de birin nexweşxaneya bajarê Etlik lê hate ferşkirin ku di dema muayenê kelemçe neyê derxistin. Rehan bertek nîşan da û bi vê awayî mafê min ê tedawiyê ya sen kirin û leşkera jin kelemçe venekir û ew li wesayîta ringê paş te swar kir û heta êvarî di wesayîta ringê de hiştin. Zeynedîn Derwêş piştî 30 salan ji girtîgehê derket û vegeriya Rojava. Zeynedîn Derwêş sala 1993 de hat girtin gerîlayê PKK bû. Niha 54 saliye 30 salin ku li zindanê dewleta Tirk adagir ker bû û gelek işkenceyên giran lê hatin kirin. Zeynedîn bi dorê gelek girtîgehên Bakurê Kurdistan Tirkiyê de ma
بریا دروژان جگرتگی درکت و گریان نفچه تل تمر یا کانتونا جزیره بدهان شینی نفچه بتریلیان او پیشوازی کرن. گلک مالباتین جعشیرا گودا داخویانیدان و گوتن او کسین با آکی پیره رونشتنه ننو نریمنه. ده سباته هن کسین کو خواکی روسپین عشیرا گودا نشان دادن سردانا بروی آکی پیا جره مرگی کرن. وان کسان سوزا پشکریه دا نامزتی آکی پی اسمت ölmez. تکلداری و سردانی مالباتین عشیرا گودا داخویانیدان لسر نوی مالباتین گور، بور، آرسان، آجر و آشکان اف داخویانی برای گشتی را حتی پارو کرن. د اپراسیون قرکرنا سیاسی د گلک ساتن بن چاف کرن سرداگرتنین مالان این لگلک باشاران ده گلک ساتن بن چاف کرن سدما وان بن چاف کرن نهات زانین هادیا کرن کو دبه کو هجمارا بن چاف کرن هیج زیده تربه پلیس انترکل نافچین سروپیا و هز خیجی بسر مالان دگرتن و گلک بن چاف کرن ولاتیم بناوی مدینه اوغوز و فایک گنچی دناوان بن چاف کریان دنه هادیار کرن کول نافچه سروپیا جی بسر دگرتنا مالانده گلک ساتنه بن چاف کرن دوبکو لگلمپریا باجیر جی هجمارا بن چاف کریان زیده تربه د چارچوبه پرسینا سردوزگری کومارا وانی ده لطاقه کوی وانی جی بسر مالانده هاته گرتن ولاتیم بناوی سواش کومی فرهاد تاکمان رمضان کاماچ هاتن بن چاف کرن ولاتی برن شخص تمام مدیریت پلیسای وانی لنافچه رزانی جی بریوان نرگز اندامین مجلس جوانان آدم پارتی پیام کتلو ایوب حکیم اغلو هیجا جیان آرق بوغا یوسف خوش یوسف تاشچار Oğuzhan Yılmaz Farkine Kerem Mengil Lici Tekin Sonsuz Mazlum Karabeng Diyar Gülen و یعقوب توران سردگرتن مالانده هاتن بن چاف کرن هزانین کو 12 کسین کو هاتن بن چاف کرن برنه مدیریت پلیسان یا آمده ل آمده جی درباره 36 کسان ده بریارا گرتن و بن چاف کرن هیل ایلی هیجی سردگرتن مالانده حلیل یلدرم عدنان وورال حمزه کارمان کادیر نبی اوغلو سامت آراوی و دیار یارما هاتن بن چاف کرن ل باجر درباره 8 کسین ده جی بریارا بن چاف کرن هی مسرور برزانی لدوبایی به اردوغان را هفدیتن چکر هفدیتن پدکی و آکیپی بنابر دوام دکن دولت آترک به یکو نفس بستینه لهر داره بره و برین پدکی را هفدیتن هم پکتینه هودده لدیجیت افگر آزادیه و هم بکار بینه هفدیتن لزیرویا نابلتوی آدوبایی جی دوام کر پشتی کو سروک رژیم فاشیست اردوغان هفدیتن هاتنه کرن تیر ندید و جاری لوی داره به مسرور بارزانی را رونشت مجار دیسا هفکاریا با ارتشا ترک آداگر کرده بو لدیجی داگر کریا ترک اپراسیونن سرکتی انگریل ارتشا ترک لواز کرنه دولت ترک پلان ساز دکه کو پدکه تبی ایریش نوین لدیجی گریلا ببه شف فاشیست اردوغان دزیرویا حکومتان آجیهانی ده باقل مسرور بارزانی کرکو پیر هفدیتنه بکه ده هفدیتنه ده جپدکی مسرور بارزانی و سفین دیزایی جهگرتن سروکی میتی ابراهیم قالن و وزیر بروانیا ترکیه شارگولر جی لگل شف فاشیست تبلیبون پشتی هفدیتنه داخویانی نویسکی هاته و شاندن به بحث کرنا هفکاری و کوردیناسیون آلدیجی گریلا داخویانی ده هاته دست نشان کرن مسرور بارزانی جی تعهد کریه کو اوی گاوین نوباوی جن بری چند روزان جی وزیر شهر ترک و سروک میتی لحولی ره باشور کردستان هفدیتن بر رهبرین پیداکی را کربون مجار هفدیتن دیسا به تفگر کرنا پیداکی آلدیجی گریلاین آزادی بو جی پیداکی خواستن کو ده تفگر آداگر کریه ده زیده ترجی بگرن هروها هولدان به شانتاجان حکومت بغدادی بدن کلگا خو و به پدکره پلان سازی گاوین کو اویل همبر گریلاین کردستان باویجن کرن لدما هفدیتن ده وک کو هفدیتن ل دبی نل دبی ل انقره بر پشت اردوغان دو آلین مزن هاتبون بجه کرن ولاتیا ل پشت مسرور بارزانی ل سر مدیا دیجیتال وک بچو خصنه هاتنر خواندن لدیجی حزازا لکانا مادنا زیر آل ارزنگانی نرازی بوند دومن تمو بگوت دویکانا مادنی ورگرتن لگرینا کارکرین ده حزازا لمادنا زیر آل لجکا ارزنگانی ده دومن پشتی رخصتنا دن پارتیا درسمی تمو بجی پس افکانا مادنا کو نلگور ری و ری بازان هاتی آوا کرن
وەرەگرتن لژنای ڕێبەبەریە یەکتی ئەندازیار و ئاوایی سازên Tirk têkildarî hezazar li madena zêr a çopler ku aîdî şirketa madenvaniya Ana Gold û çarlik ya li navçeya Licika Erzinganê ye daxuyanî da. Hate gotin bi madenvaniya mêtingeriyê re xweza û jiyana mirovan tê tunekirin. Ya destnîşankirin ku ji sala 2008 ku madena çoplerê ketiye meriyetê heta niha li pey hev bi karesatên hawirdorê di Rojavê de ye. Timobê diyar kir ku ji bo betalkirina biryara çed erêniye ya projeyê di sala 2021 de dozvekirine û di vê selêdanê de texrîbatên ku wê ev proje rê li ber wan veke hatine vegotin. Timobê got di dema ku doz di domiya de ev xetereyên me tespît kiribûn pêk hatin. İtiraz û doza me hat red kirin. Rayedaran tevî hişyariyên bi ısrar jî guh nedame yên destûra van xebatan dan yên ji berjewendiyên sermayedaran çavên xwe li talankirina xweza û welatê me girtin berpirsiyarên vê karesatê ne. Di dawî de Timobê ev bankir divê rêneyê dayîn ku komên sermayeyê yên neteweyî û navnetewî madenên me talan bikin. Divê berpirsiyarên karesata Licikê bêne darizandin û hesab ji wan were pirsîn divê biryarên çedê bêne betalkirin û ew wan ganan tavilê bigirin. Boykota mamosteyên li Başûrê Kurdistanê berdewam dike. Zêdetirî 4 mehane ku xwepêşandan û boykotên mamoste û karmendên li Germiyan, Helepçe, Silêmaniyê, Raperîn û Koyê didomin. Îro mamosteyên neraziyên li Helepçe, Germiyan, Koyê û Raperînê li ber rêveberiyên perwerde yên herêmên xwe kom bûn û xwepêşandan pêkanîn. Mamosteyan ragihand ku vê desthilatê bi awayekî bê wijdanî bi riya zêdekirina bacê û zêdekirina nirxê pêwîstiyên mamosteyan ji mafên wan ên herî bingehîn ku mûçeyên wan in bêpar kirine. Her wiha mamosteyan bank li hikûmetê kir ku di zûtirîn demê de bersiva daxwazê wan ên tayînkirina mamosteyên bi peyman û di dema wê de dayîna mûçeyan bide. Mamosteyan tekezî kir ku zext û gef wê li pêşiya daxwazên mafên wan nebe asteng. Nûçeya dawî gudarnêja li xezayê 103 kesên din hatine kuştin. Wezareta Tendurustiya ser bi Hamasê ve li ser roja 131 ya şer bilançoyeke nû eşkere kir. Li gorî wezaretê di êrişên İsraîlê de piraniya wan jin û zarok 28,576 kes hatine kuştin. Di nava 24 saatên dawî de jî 103 kes hatine kuştin. Li gorî heman çavkanî ji heftê cotmeyê vir ve 68,291 kes jî birîndar bûne. Merûçeyê saet 4 pêşkêş kirin em spas dike ji bo guhdariya we xweşê de bimînin.